syariatna, nillaui tu Nabitta supaya mancaji syariat juga untuk umma'na sebagai hadiah. Bahkan naillaui Nabitta permintaan khusus okko Puang Allah Ta'ala supaya iyaro umma'na yalengngi jaminan yang tidak diberikan kepada nabi sebelumnya. Ladde'na batena Nabitta makkamase. Iyanatu ampai engka dua tellu pakkasiwiang ri lalenna agamae, sitongenna adalah ibadah nabi-nabi terdahulu. Apakah sempajang, atau puasa, ataukah doa, atau sikkiri. Jadi dua tellu tu ibadah ri lalenna agamata sebenarnya dari nabi terdahulu, termasuk puasa putih. Saum min ayyamil bid. 13, 14, 15 ompona ulengnge. Makkedaki di puasa putih. Magi niaseng puasa putih? Karena memang puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng lokko lino, itu mabolong maneng alelena. Tapi wettunna mappuasa siesso, sepertiga tubuhnya putih. Mapute mapaccing watakkalena bage tellu. Mappuasa si siesso, bage tellunna si mapaccing. Mappuasa si siesso, mapute maneng alelena. Iyanatu ampa yaseng puasa putih. Payaseng puasa mutih itu pettengnga uleng. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan puasa 3 hari di pertengahan bulan, saum min ayyamil bid, itu puasa putih, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Syariatna, nillaui tu Nabitta supaya mancaji syariat juga untuk umma'na sebagai hadiah. Bahkan naillaui Nabitta permintaan khusus okko Puang Allah Ta'ala supaya iyaro umma'na yalengngi jaminan yang tidak diberikan kepada nabi sebelumnya. Ladde'na batena Nabitta makkamase. Iyanatu ampai engka dua tellu pakkasiwiang ri lalenna agamae, sitongenna adalah ibadah nabi-nabi terdahulu. Apakah sempajang, atau puasa, ataukah doa, atau sikkiri. Jadi dua tellu tu ibadah ri lalenna agamata sebenarnya dari nabi terdahulu, termasuk puasa putih. Saum min ayyamil bid. 13, 14, 15 ompona ulengnge. Makkedaki di puasa putih. Magi niaseng puasa putih? Karena memang puasana Nabi Adam. Wettunna yaddempereng lokko lino, itu mabolong maneng alelena. Tapi wettunna mappuasa siesso, sepertiga tubuhnya putih. Mapute mapaccing watakkalena bage tellu. Mappuasa si siesso, bage tellunna si mapaccing. Mappuasa si siesso, mapute maneng alelena. Iyanatu ampa yaseng puasa putih. Payaseng puasa mutih itu pettengnga uleng. Makkedai Nabitta, siapa yang melaksanakan puasa 3 hari di pertengahan bulan, saum min ayyamil bid, itu puasa putih, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Jadi, sama kalau puasa ini tu ampa yaseng puasa putih apa puasa mappepaccing. Bettuanna iya nengka tau mega-ega dosana, mega-ega kesalahanna, iya mupake we. Cuma iyaro umma'na Nabitta dibolehkan nasaba Nabitta massuroangngi untuk umma'na. Jadi puasa iya magala'e mappuasa silakan. Engka to tu tau engka payase puasa Daud. Mappuasa siesso, bukai siesso. Misalnya mappuasa ko Siningngi, bukai ko Salase, Araba mappuasa si. Kamisi buka, Juma mappuasa si, makkoro matteru, toli mapparella siesso mi puasana. Makkedai puasa Daud, di puasana Nabi Daud. Jadi iyatu nabi-nabi majjoloe engka tu ibadae natipu Puang Allah Ta'ala ko Nabitta, napasipulungi ko Nabitta na idi pigau'i sebagai hadiah. Tapi engka dua tellu ibadah, dena napparentangi agamae, nattenni Nabitta ipake. Iyanatu nakkeda Syahrul Makablana bahwa syariat sebelum Rasulullah itu digunakan kecuali ada dalil yang melarang. Karena ko engkana dalele larangi, dena nipigau. Jadi ibadah ya. Kemudian, iyaro Nabitta 21 agaga nillau okko Puang Allah Ta'ala dan dikabulkan oleh Allah, kecuali engka dua, engka to panrita makkeda tellu. Lo cukuki okko haddesae, yang paling kuat itu ada tiga. Engka tellu passala de natarima Puang Allah Ta'ala, pangillauanna Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala, tapi sisanya itarima maneng. Aga paddoangenna Nabitta? Iya parellu takkatenni massa. Makanya ulama dulu itu de namagampang pasalai tauwe, de namagampang makkeda tama ranaka, iya tama aga, itu tidak. Makkeda Nabitta, iyako ummakku Puang, khususkan, iyako ummakku pigau deceng, pagennekeng 10. Iyako ciddi deceng napigau, 10 mokireng. Kali 10. Tapi iyako makkibuai dosa, ciddi namoki. Coba. Makanya makkedai, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigauki ciddi deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Bayangkan. Magai? Itu sudah hitungan Rasulullah. Makkeda iyako makkibuai dosa ummakku, nakkibuamo deceng ciceng, madosai ciceng, engka mopa bonusna sera. Makkiro. Itu kira-kira. Yang mana gare? Jadi iya muakkibua deceng ciceng, natakko malanggar ko ciceng, engka mopa bonusmu sera, apa 10 mulolongeng ko pigau ko deceng ciceng. Iyami ko dosa mupigau ciddi. Jadi bonus, na makkeda nigi-nigi tau matana i decenna naiya jana, tau salama. Nako matana i jana naiya decenna tau macilaka iyatu. Naiya ko puraki madosa sisa na tau pigau deceng ciceng, engka mopa bonusta sera. Kan makkiro? Itu permintaannya Rasulullah. Kemudian, makkedai Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala. Ini juga permintaan dan itu dikabulkan oleh Allah. Bahkan ada sampai 700 kali lipat. Makanya disebut ada dengan amal jariah. Ya, amal lari, termasuk membangun masjid, membangun madrasah, itu semua amal jariah, mengalirkan air. Itu ampai kongka sumur bor itu bagus sekali. Sebab napake tauwe na matteru, nainungi tauwe, najjenne'i tauwe, de napaja to malolongeng pahala. Itu mengalirkan air. Jadi, maega tu, kemudian, nillaui Nabitta. Aja na malampe umuru'na ummakku. Aja na pada umma'na Nabi Isa. 100, 500, 700, bahkan 1000 tahun. Umma'na Nabi Musa engka dapi 700 tahun, bahkan 1000 tahun. Naillauwi Nabitta, ya aja na malampe umuru'na ummakku ya, maponco. Nasaba pura nakalkulasi. Iya ko malampe ladde umuru'na, naiparessa matu, metta ladde paressa. Pak metta ituo. Nappa iya ko madosai na deto na malampe umuru'na, deto na metta madosa. Itu caranya Rasulullah. Jadi iya ko engka umma'na Nabitta paboto paling matanre 30 tau boto napaja. Iya ko umma'na Nabi Musa na 1000 taung umuru'na naboto paling mariawa 900 na tau boto depa napaja. Itu kan makkiro. Jadi iyaro nareke Nabitta ro aja na malampe umuru'na supaya de na metta muparessa matu. Itu. Matu ki wallengi kaidana, engka matu bonusna iyaro. Tapi pura nissenni Nabitta, makkeda nasaba maponco'i umuru'na ummakku, tentu ibadana cedde. Coba. Tentu nilai pahala ibadah, istilahnya pakkasiwianna ceddemi. Makanya nillaui Nabitta. Alengnga ibadah, alengnga khususia untuk ummakku, supaya weddingngi mujami Puang. Engka dua tellu hadis. Salah satu hadis marfu dari Anas bin Malik. Makkedai alena pangulutta Anas bin Malik, narampei ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda nanigi-nigi tau massempajang sunna duha dua rakang, ayat kursi nabaca ri raka pammulang sesudah Fatihah 10 kali. Jadi sempajang sunat duha iya. Tapi rakaat pertama sesudah Fatihah ibaca ayat kursi aka 10. Rakaat kedua ibaca qul huwallahu aka 10. Jadi 10 ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas. Dua rakaat. Tapi sempajang sunat duha, ini hadis marfu, yang hadis langsung disandarkan ke Rasulullah. Makkedai Nabitta, siapa yang mengerjakan salat ini sekali saja, maka pasti dia masuk dalam rahmat Allah. Iyanatu nakkeda tau panritae, jama lalo iya sempajangngewe namo ciceng seumur hidup. Iya. Jadi sempajang sunna duha dua rakang, tapi rakaat pertama ibacai ayat kursi akka 10. Rakaat kedua ibacai surah Al-Ikhlas akka 10. Iya ko purai tajama iyatu, makkeda Nabitta, iyanatu tau iya masei okko Puang Allah Ta'ala. Engkaro nak makkedaka untuk masuk ke dalam surga ka pammase. To? Tamaki okko he. Iyanatu nakkeda tau panrita, itu pakkoli, namo cicemmi mujama ko puramu. Apalagi ko tulle pattungkai. Setiap pagi, awal waktu talai sempajang sunat duha. Talai ko misalnya kan suruk sekarang masuk jam 6 lewat 5 menit. Tatambai 10 menit, nappa itambai si 10 menit. Karena waktu suruk itu sampai 15 menit. Kemudian itambai 10 menit, berarti sitengana 7. Wedding ijama sempajang sunat duha di awal waktu itu 6.30. Ini ko pegawai marejjing, Pak, mega mena jama. Ente melo kantoro. Iya, jadi yo ko tau de to gaga jamanna mana, penting. Tapi namo ko boleh wedding tu jama. Eko sempajang sunat duha. Itu satu, untuk lolongengi pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan itu jaminan dari Rasulullah. Ko pammase, apa de tu nirisseng makkeda kega je amala namasei Puang Allah Ta'ala. Tapi iyonna iya sempajang sunat duha ewe, narekko yulle maccori iyaro patunjukna Nabitta, makkeda Nabitta, namasei ko Puang Allah Ta'ala. Berarti engka jaminan. Itu. Iyanaro ampai makkedaka onna namo cicemmi, acilakappa idi narekko de tulle jamai ciceng ero sempajang. Seumur hidup ta, namakamo atu etta, namakamo etta aga wettunna duha e to, de, namo de to nakkeda awal waktu pa. Makanja ni ko ripamula-mula wettue. Misalnya tette 7 ijamai atau setengana 7 ijamai. Jadi awal waktu kerjakan itu dua rakang. Iya. Iyo pu iyaro monrina matu, idi mani. Qul huwallahu na inna a'taina, de na nanti masalah. Yang penting dua rakang, apa dua rakang na teppu Nabitta. Melaksanakan sholat sunnah duha dua rakaat, rakaat pertama sesudah Fatihah ayat kursi 10 kali, rakaat kedua sesudah Fatihah adalah surah Al-Ikhlas 10 kali. Maka dia dijamin masuk dalam rahmat Allah. Makiro. Jadi, iro upasangangi untuk pammase, termasuk malam Lailatul Qadar itu kenapa na, magi na khairum min alfi syahrin. Masero lebbi naiya sisebbu uleng. Nasaba engka je ciddi nabi, iyaro nabi asenna Nabi Syam'un. Nabi Syam'un, makkedai bara'e Samsung. Katu biasa peleng, pele bara, pele makkeda Samsung. Itu adalah cerita Nabi. Nabi itu makkedani Syam'un, ko bahasa Arabna. Napabbasanu ni tena kada Samsung. Iyaro Syam'un nabi degaga umma'na, degaga pengikutna, cediddinnami. Tapi mammusu 1000 taung melawan orang-orang Yahudi. Dan itu jutaan orang dibunuh. Iya ko essoi mappuasai, iya ko wenni massempajang tahajud. Aga napake mammusu? Rahang unta. Banginna onrong isinna iyatu untae nala bangkung. Iya lettia watangeng okko Puang Allah Ta'ala, na iya, na iyaro napake mabbetta, ina pettui hallonna tae ko nawettai. Nabi Syam'un asenna. Napalesse mani te cokko pelengnge nakkeda Samsung. Itu. Iyana tidi na to makkeda mani Samsung, sebenarnya itu ada Nabi Syam'un. Iyana nabie naceritakangngi, nakisahkangngi, we tetti we matanna Nabitta. Makkeda iyana tau maupa laddae. Siwenni bujuru massempajang tahajud, iya ko essoi mappuasa sunna, mammusu toi. Na de nagacca upahalai ko to mabbilang appalangnge nabie. Makkedai Nabitta. Apa 1000 tau mammusu ro? 1000 tau mammusu cadiddinna tomi, dega baliwi. Dega umma'na. Makkedai Nabitta napodangi Puang Allah Ta'ala. Talengngi ummaku Puang pahala pada-pada iyaro. Bahkan ko weddingngi tapalebbiangnga naiyaro pahalana Nabi Syam'un. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walekku Muhammad." Iyanatu ampai engka yaseng malam Lailatul Qadar. Khairum min alfi syahrin. Tabang ya? Jadi hadiah itu, hadiah. Jadi iyanatu ampai lauko ya terus terang, Pak. Makkeda iya ko tamaki ranaka macilaka ladde tongengngi. Makkunru tongeng ko tamaki ranaka, Pak. Makkomani, makkomani batena Nabitta he. Iya mo paronna to ko pigauki dosa ciddi, napigauki deceng ciceng, nasaro mopi je tu serae. Macam itu, iyana tu ampai tau panrita riolo ko engka kesalahanna te de natappa makkeda, "Tama ko ranaka." Nappa rame kada, "Toba ko." Gitu. Nengka mopa tu kesempatan. Itu kan makkiro. Saya itu termasuk penceramah, Pak, yang tidak gampang tama ranaka. Magai nabitta na makku mani batena, makkuragangi. Engka maneng tu, engka maneng. Pura paressa haddesa, Pak, engka kitta haddesa okko bolae walli, ensiklopedia hadis Nabi, lebbi 600.000 haddesana Nabitta koro. Lau pasipulungi, lau ita maneng iyaro haddesae berkaitan dengan permintaannya Rasulullah kepada Allah itu luar biasa. Luar biasa, Pak. Magai makkedaka, iya ko najama muita iye, salama. De betturennu. Maka de tu ampe to panrita de nami tau mate. Anak munri to manatu maka tau mate. Nappai mapeddi uttu na teppa maselenni. Pak nasani me mate. Jadi iya upasangi. Magai nasaba na makanja akatenniangenna. Ipahalai kona. Kemudian, aga pi pangillawanna Nabitta. Nisseng ro Nabitta makkeda, "Engka ummakku matu okko siwa monro maka kuttu." Naisseng, naisseng apa? Purai lullungeng lino tu Nabitta, lullungi lino. Itu hadis Bukhari Muslim, makkeda nalullungi lino Puang Allah Ta'ala napitangnga ummakku mappammula iya udapi'e lettu cappa'na kamareng lino. Lawita. Ina tu ampai Nabitta maccaladda curitai tanra-tanrana kamareng lino, na pura naileppireng lino naipita. Iya kene kase makkeda pura nipalariangeng naitai cappa'na. Iya tu nissengi makkeda iya ko polei makkoe matu, engka situ makkoe. Iya ko polei matu tanrewe, engka si makkoe. Akhir zaman matu makkoe petannae tu liwe, mubani makkoe. Mubani tu petannae, Pak, meni pamilihan presiden tauwe. Siselleni tu deh, tuli engkani, tuli menre ni tu PKI, menre ni Cina, menre ni aga ko mai, padahal dessa ro kada tongeng moga. Iyana tona idi apa, iya nangka itarima tappa itongangi, iyana bahayana. Iya ko engka anu masalah, Pak, iya ko iya, maka je gampang, nangka lalenna agamata, maka kega makanja ipitte ustaz, namo ustaz ya tatane de to nissengi. Tanai gare ustaz makkeda kega makanja, palinga makkedani kapa makanja, belum tentu to. Tanai Puang Allah Ta'ala, makkeda de apa nirisseng. Iyana tu ampai suroki massempajang sunat istihara. Massempajang sunat istihara ki millau patunjuk. Kega wedding mappadeceng ko kampongnge. Iyana tu. Iya nangka nanalengi Puang Allah Ta'ala macenning atitta makkeda iyana. Aja na takalesse-lesse. Imaka gampang ko agama iyana tu ampai ya. Ko engka tau makkeda kega kitte dakku. Tania urusakku itu. Tagi jolo ya sempajangeng makkeda kega. Namacca mana moki tu massempajang tu. Sempajang sunnah hajjani, sempajang sunnah istihara ki, millau patunjuk, kega naje ko wedding mappedeceng, apa iya ko media mani yangkalinga de gaga. Iya ko majaja si jajana, ko kanja si kanja-kanjana de gaga. Iya de to, de terpengaruh ko tu, iya ukuran na massempajang sunnah, millau patunjuk nengka na makkeda iya, selesai. Matterruni apa engka do pertanggungjawabkan. Kuna tanai ka matu malaikat makkeda, "Manero mutoto?" Makkeda ka nanya mero macenning ko patunjukna sempajang. Selesai. Yo buko makkeda, makkeda ilanu. Siaccioreng nengka koranaka lanu sibawa ni lanu. Ini mapparingerramanya. Oh iya, iya mitu idi. Ustaz hukum itu. Apa iya ko pakkita mata, Pak, marajing, apa ke depannya kita tidak tahu. Semua. Ina tu ampai sininna melo ijama, assempajangengi je. Aja na paddoangeng, iya ko paddoangeng manipi. Magi, iya paddoangeng kami si pini laporo. Ka kami si pini laporo. Iya ko salasai tillau doang. Tappa mulai ni ko salasai. Na kami si jatu ni laporo. Magani. Meki jokka soha. To jokka na ibaca bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Passalama ka Puang meka lo murusi ka jero inranna tede na waja iye. Alengi kasi kamudana waja iye. Nacatani malaika e, de pa nalaporoi. Gitu. De pa nalaporoi apa kami siti nalo malaporo. Ita ngere. Rewani to mannauna-una, magi aje na de gaga iruntu dalle na to maddoa moe, na de pa nalettu. Iga he, iyana tu ampai sempajangnge pakkakkasa sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Taniana urusan malaika ko massempajangnge, urusatta siba Puang Allah Ta'ala. Iyana tu ampai sininna aktivitas e engka mana sempajangnge. Sempajang kan engka kan yaseng doa musafir to. Magi nengka siaseng sempajang sunat musafir. Engka siaseng doa mamo permohonan, maga si nengka yaseng sempajang sunat hajat. Nengka na jero doa permohonan, iya ko paddoangeng metta nappa lettu. Iya opo ko sempajang, iya tapi gau e sipabbicara langsung. Ada lari marenni ni, okko sujud e tillau. Aja nani tajeng malaika e malaporo. Kan makkiro. Makana kunru ko malaika e tatajeng, iyanatu ampai Nabi Ibrahim. De wettunna melo yappiattama pi, maka kanja katanniangenna. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. De gaga. Napakanjaki, Pak, makkotiaro sempajanna Nabi Ibrahim, napatennang atinna, maccenneni malaikae, masumpa nyawana, nasemeni je itunu Ibrahim, magi je de namanya, semoga je ro alena mi itunu, laoni malaikae bici Nabi Ibrahim, "He Ibrahim, semoga ko mi itunu," nasa wissessa, nangka naroti mallua-lua, nangka toni anu melo ipake maddempereng tama, nasa mate de namasara timu, nasa maju masara. Magi naseng, illau tulung mokko, naseng kenro, naseng, oh, ko Puangnge. Makkeda maga memang naseng de, yang penting mangillau ko Puangnge. Naiya na malaeka matoro i bosie sibawa angingnge. Iya ko millau mokko koro lo papole bosie, papole angingnge lo paluttu maneng iya roti na pedde, na pole bosi loppo, na pedde api, na de nanre api, makkeda Nabi Ibrahim. Kenro millau, naseng ko Puangnge, naseng aja, na iko usuro ko komi Puangnge, namu iya missattoi. Ede di poda malaika. I makkeda malaika, we de na rennunga Nabi Ibrahim e. Iyanatu Nabi Ibrahim, de gaga. Okkomi Puangnge mappasanre, napakanjaki ni tapakkoro'na lao ri Puang Allah Taala melona yaddempereng, nabacani hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Makkeda Puang Allah Taala, we atakku iya hape narennuangengngi. Yaddemperengngi, podangngi Puang Allah Taala, podangngi api, cakke'ko. Itu, dena tuni. Laipodangngi api, karena macakke ko, Pak, sipa'na mi api mattunu, ileggai sipa'na api mapallai paja. Tama Nabi Ibrahim 40 wenninna de namarigaga. Yopui di nappai lalo ko sideppena api narellanni. Itu kan. Iya maneng itu napake tau panrita riolo, de bettuanna. Abbu sewwammi. Itu. Biasa curita makkeda gurutta Kali Sidenreng, wettunna sibawa Pak Kahar Musakkar, wettunna melo itembak, aga naseng Pak Kahar? Makkeda iyaro senjatae tau mi makkibbuai, iya watakkaleku Puang Allah Taala, masa yasi akkibbuana tauwe nakkibbuana Puang Allah Taala. De nasappoi piluru, de gaga bacana. Ini loh, keyakinan. Itu tau matoa riolo de namega bacana, Pak, appejeppuammi. Yopo namunri baca palampena tapi bettu maneng. Sebab de kan nayakini. Kira. Jadi ini perlu. Iya dia makkeda te, akkatenniang massa. Jadi naro podangi makkeda, iya kongka gaga melo ipigau sempajang. Sempajang. Nasaba iyana pakkakkasa napaturungengngi Puang Allah Taala. De metto gaga perantarana. Apa satu-satunya ibadah, Pak, de nasicampuru tu sempajang. De metto gaga sicampuruna. Magi makkeda de sicampuruna. Iya ko haji tauwe mappuasai te na manontong televisi, ka de nabatal puasana te ko manontong televisi to. Tapi assempajang ni gare tanontong televisi, tena batal. Itu lawi Makkah tauwe naccurita de nabatal hajinna, tapi assempajang ni gare taccurita tena batal. Lai podamme batte kada sai sa ko cedde macipi onrongnge batal ni itu. Jadi de gaga, de satu-satunya ibadah de metto garui sempajang ini tu. De gaga. Manessa engka jenne tattutu aurat e to mangolo wattattopa, ma de gaga, iyanatu ampai komunikasi langsung sibawa Puang. Jadi aja tajang kebiangi aja ne, roba sempajang lima wettu ri jama de. Sininna melo e tapammulai, engka tau lettuki anakta assempajangengngi. Aja takkana makanjamo kapa, mabello ri tau tona. Ai, de nakko. De. Jadi assempajangengngi. Engka gaga mi pammulai sempajang, nengka motu. Iya ko depi gaga ro patunjuk anjo takedo. Amma ko muki pessangi engka pole iyaro patunjuk e nappa ipammulai. Iyanatu nakkeda tau panrita riolo, depi ga pappakedoku nasaba depa namacenning okko atinna. Apa namo najama sipanrasa-rasa to. Yopo namonre nasa jokkapi nirita, nita to aha. Isi selle bangkerro de namelaku. Ya makkiro. Jadi upasangi. Itu caranya dalam agama. Jadi semua masalah yang dihadapi, pabburana sempajang. Pura nalenni Nabitta iya. Nasaba magai iya Nabi maddiolo e, kongka gaga meni lao, make ga pangantara'na. Make ga pangantara'na bettuangan nangka ni lao ko ni, lao ko ni. Iya umma'na Nabitta de. Kenro-kenro, yang penting de nakonro macarepa. Itu okko ko bolamu, okko ko masigi e, pokokna sininna tanae onro maneng anu mapaccing, onro massempajang. Namo okko ki dara'e assempajang. Makutiha. Kemudian makkedaka ronna hadiah yalengngi Nabitta. Engka to hadiah yalengngi Nabitta ko Puang Allah Taala, makanja ladde. Iya wedding, istilahnya tapannennungeng ro. Aga hadiah yalengngi Nabitta, ipodangngi Nabitta ko Puang Allah Taala, apa nillaui makkeda, iya ko ummakku dengan syafaatku, sibawa pammasemu Puang, tapi willauwi jaminammu. Oke, oke. Willauwi Puang jaminammu lokko ummakku. Jamingngi untuk suruga. Makkeda Muhammad, suroi umma'mu bacai Sayyidul Istighfar. Sisemmuko essoi, iya pajaming. Ko jaminan suruga nacinna, iya pajaming Muhammad. Iya ko najamai, nabacai ciceng ko wenni. Na iya tu wenni nonroi amatengenna, iya pajaming Muhammad. We, terri bellisi. Terri ibellisi sampai matanya bengkak, kata Nabi. Boro matanna ibellisi terri, mannawa-nawa, sipali makkeda, "Anrasa-rasappa iya. Magi nengka tau yaleng hadiah makkoko Puang Allah Ta'ala." Iyanatu ampai marepa tu waccarama. Kada tapala lalo iyaro. Tapalai. Dena malampe, Pak. Malampe mui Qul Huwallahu naiya. Cuma iyami de nyampai apa, de mega tau de napalai makkeda malampe. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Tapalani. Pakanja'ni kadona. Dena apalai. Engka moto ko Google. Takati'i Sayyidul Istighfar. Katokko tu. Lolo bettuangeng tu engka. Magampangni makkokko atu, media belajar. Ina to melli bo, kena ko Google. Tapala lalo iyaro, pappaseng-pasengengngi, tapala lalo iyaro. Acilakappa idi ko de tulle mapala iya na to mate. Iya pe ko de tapala, tasuroi appo temmukirangngi ko de tissa mangaji, oki bahasa Indonesia i. Tala tokko kertas e nappa tasuro press, aja na marica ko nakanne wae. Nappa tatilo masigi taperi kantong-kantong yarega ko subui. Na are dipaddekke yo ko pintunna kamarae. Iya ko to moto na teppai baca iyaro. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maponco mi to. Malampe mui Qul Huwallahu naiya. Manu mi pai Qul Huwallahu tapalani. Jadi makkedaki malampe maponco. Iya ko iya maponco, maponco mi, Pak. Dena malampe. Pitu lappa mi. Iya. Jamina ro, makkeda Nabitta, laipodangngi ko Puang Allah Ta'ala Muhammad, podangngi atakku, umma'mu Muhammad. Iya ko nabaca mui ciceng ko essoi, na iya tu essoe nonroi mate, iya pajjamingengngi suruga. Iya ko nabaca ciceng ko wenni, na iya tu wennie namate, iya pajjamingengngi suruga. Maga, Pak. Iya. Aga tamasenna nakenri melo mate ko de nasso si wenni mi tu. Ya, ga tau namati pahlawan. Apa makkeda mate ri, iya ko mate ri, mate esso iya tu. Iya ka makkaro, de gaga. Jaminan iya. Jaminan. Apa kurang isseng Nabitta makkeda engka ummaku matu maka kunru. Suroi massempajang, tuli jama-jamanna mi ningerang. Isuroi massumbang maka rekeng, nisseng. Engka ko nakkeda, "Oh, ko siwa matu, makkoro maka dareke." Maka ga waleni natuli maka dareke, nisseng. Gitu. Jadi engka napaturungangngi Nabitta, onro ladana he. Onro ladana ni waiki. De napada sahabat, woi, makanja teppa'na. Abu Bakar kanja pa teppa'na. Ummareng, maka kanja teppa'na. Sayyidina Ali, tau makanja teppa'na. Sideppe sibawa Nabitta, tapi teppa'na makanja. Iya idi, maka bela. De namega tantanganna, de gaga HP naita, de gaga parro ponco mana naita, de gaga makurang. Itu, iya naidi makkokko adena. Namo akora HP naita makatoni ga iklanna massulara ponco massapeda. Tomena mangaji na tuli passulara ponco mope, magi aji nangka simenre makko. Itu tomena mangaji ya, he. Itu bettuanna tantangannya makkokko he. Makanya pura nisseng Nabitta tantangan umatku di akhir zaman. Iyanatu ampai apa, wappagurung, paddoangeng mi, tabaca ya, he. Pak, iya ko purani upagguru, taniana tugasku matu. Idi to mani atu ko de tabaca. Iya, iya rugi tau matu ko makkeda Nabitta madi mappagurungngi makkeda purani atu accara ma. Lena to atu maka kunru. Itu selesai tugasku ya. Itu. Iya ko makkedaki mesiki yo kireng, engkai matta, matta banna tasuro moki. Makanja-kanja yoki na nappa na fotokopi tabagiangengngi selesai. Ya nangka to appalanna. Itu. Ya maka gampang. Ini mani. Jadi wappasangami he. Bettuanna malomo, malomo ki lalenna agama he. Nabitta ro nilaui. Kemudian, engka mopa pangilauanna Nabitta. Deto ko natama na wettu. Siaga menne natama? Mana kata tette 2? Talada haisai ko siwa tu kata tette 2. Oh iya, 15 menit lagi. Makku iya. Iyaro Nabitta kapura, siddi ibadah, aja lalo ko, iyanatu ampai engka sahabat makkeda, "Maga ko massalawa ka sipolesso ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Makanja, tapi munde gattambai." Jadi sipolesso massalawa. Iko 12 jang, enneng janna tuli massalawa. Makkeda Nabitta, "Makanja, tapi mulle gattambai na iyaro." Makkeda, "Mulle." Mako walai tiga perempat. Bettuanganna, 3 jam mani de nassalawa lalenna siesso, makkeda Nabitta, "Makanja, tapi ako mulle mopa palebbi iyaro, na iyaro." Naseng, "Ulle." Tappa makkeda, "Maga pekko selamanya saya bersalawat?" Makkeda Nabitta, "Iyanatu makanja." Magi nasalawa'e, Pak? Ittana moro ubaca, ubaca haddese'e. Siruntu'ka ke tau panrita pole Kalimantan wewa siruntu, makkutana-tanaka berkaitan masalah hakiki. Napodangnga makkada, iyako melo ko lolongeng pahala dobolo icata, siddimi salawat. Ini yang ittana mori baca haddese'e, de dipaham. Makkeda Nabitta, iyako engka tau massalawa lokko ria, engka dua malaeka nautusu Puang Allah Ta'ala. Siddi lo mala iyatu salawa'e, siddi engka ko kiboru'ku monrongi iyatu. Iyanatu laporo. Dan satu itu disampaikan kepada Allah, dan Allah itu membalasnya dengan 10. Jadi iyatu salawa'e, Pak, dua tu nonroi taccata. Engka lokko Nabitta, engka to lokko Puang Allah Ta'ala. Jadi iyako massalawa itu tauwe, dobolo tu onronna. Iyako massalawaki, engka tu perbendaharaan salawat okko Nabitta monro taccata. Jadi iya matu kokkoni yaumil hisab, naiparessai amala'ta ko malaeka'e, nakkada de nagenna, sehingga makkedai Puang Allah Ta'ala, de nagenna pahalana umma'mu Muhamma'e, makkeda Nabitta, jolo ubukkai salawa'na lokko ria. Apa engka to lettu ko iya. Apa engka lokko Puang Allah Ta'ala, ilaporo. Jadi iya lokko Puang Allah Ta'ala taccatai dikali 10. Iya lokko Nabitta, iyanaro mancaji syafaat.